Lori duni ba iha kelas berapa? Ba iha kelas berapa? Ita basa liman ka sá, maluk sira? Tuir kedan Dadu Monteiro. Boa tarde ba ita-nia Komandante Polísia Munisípiu Dili nian, señór Orlando Ene, hamutuk ho ita. Obrigadu ba ita-boot nia prezensa ba eventu furak ne'e. I ohin mós hakarak fó benvindu ba señór Komandante Eskuadra Guimarães nian mós ne'e, hamutuk ho ita. Agradese hamutuk ho governasaun, no mós komisaun sira iha fatin ida-ne'e, fatin furak ne'e. Oke, di'ak, ba ita hotu tipsa ba mai ita sei tama ba iha klase Supermoto Trail 150 STD. Klase Supermoto ida. Nia pembalap sira mak hanesan Aldo Moniz, nomor start 01, husi tim Esforço Racing Racing Team. Akiko Magno, ho nomor start 2000, Honda Store. Husi pembalap Ricky Henriquez, nomor start 29, husi Babang Toyota Racing Team. Chico Memoris, nomor start 506, husi tim Jehan Motor. Lorito Pinto, nomor start 97, husi tim Esforço Racing Racing Team. Nelson Amaral, nomor start 13, individual. Marcos Manuel, Marco Manuel, nomor start 110, husi tim Esforço Racing Racing Team. Berikutnya Roman Solda, nomor start 325, husi tim One Team. Virginia, Ricky Rodriguez. Iha Leonito Pinto. Ah, sorry, Diego Memories. Iha Ricky Rodriguez, iha Diego Memories. Husi Jehan Motor. Di'ak, ohin kedas ami sente nakdoko kedas, maibé di'ak ba iha leste remata, lori gravasaun nia naran. Hakarak hato'o boa tarde i benvindu ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Koordenadór de Asuntus Sosiais i Ministru do Dezenvolvimentu Rurál i Habitasaun Komunitária, Señór Mariano Asnavi Helena, hanesan mós eis-prezidente Federasaun Motosiklizmu iha períodu primeiru nian, i Señóra Mariano Asnavi hanesan asume momentu ne'ebá, hanesan prezidente Federasaun iha primeiru períodu nian. Kelas Sport G, 115 cc, ho 450 cc. Ya. Agora, ba sira ne'ebé mak tuur ne'e, tuur nafatin tanba agora seguru liu tanba tenda la iha ona. Ohin ita atrapalla uitoan, nakdoko, nakdoko, to'o ikus, ne'e tenke haksoit sai. No. Di'ak, ita ko'alia ohin tenda naksobu, la'ós ema ida mak sobu. Mas kuandu ita ko'alia natureza, ita hotu tenke komprende. Ita tenke situasaun natureza, i horisehik kedas akontese, ohin dalan mós akontese, ohin dadeer-saan, kuandu komisaun mai hamutuk iha kampu, i haree ba kondisaun kampu, anin konsege estraga buat barak, maibé ita tenke fiar katak natureza. Di'ak, ba iha klase mai, ohin mana Lola lee tiha ona. Husu mana Lola lee nafatin. Kelas sport 1, kelas sport G 115 cc, kelas 115 cc atau 150 cc. Nia pembalap sira mak hanesan Akon Blue, nomor 267, husi Haksolok Racing Team. Romani Moniz, nomor 888, husi Harvester. Rogério Martins, nomor 188, husi Atom Racing Team. Nomor 44, nomor 44, husi RMRM. Abota Gladiator, nomor 134, husi RFT. Nível José Madeira, husi Nível José Madeira, 707, husi tim Ermera Racing Team. Sanjinho da Costa, nomor 770, husi Ermera Racing Team. Bule Madeira, 117, husi One Team. Di'ak, masa ne'ebé mak tuur iha tenda ne'e, nafatin tuur, nafatin hodi asiste fila fali kelas tuirmai. Ita agora mak seguru liu tanba tenda la iha ona, ita la ragu-ragu tan ona. Maibé husu ba komisaun atu atende hela ba tenda VIP nian, VVIP nian, para depois labele akontese ne'e, i fiar katak ne'e natureza. Ita hanoin katak natureza mak ne'e ona, ita labele taka dalan. Maria, ami-nia boa tarde, lokraik di'ak i benvindu ba Sua Exelénsia, Señór Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Sosiais nian i Ministru Dezenvolvimentu Rurál i Habitasaun Komunitária, ne'ebé tama iha fatin ne'e hamutuk ho ita, hakarak fó sai ba Exelénsia, uluk mós hanesan prezidente Federasaun Motosiklizmu iha períodu primeiru, tanba ne'e maka Sua Exelénsia fó tempu hakarak mai hamutuk ho ita, ita orgullu tebes, i ho tema ne'ebé mak ohin iha, ba iha fatin ne'e, ba Road Race mak Sua Exelénsia, tema mak Pertamina Internasionál Timor, Road Race 2023. Ne'e Pertamina halo eventu ne'e servisu hamutuk ho federasaun, i no komisaun, no hetan suporta maka'as husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, i no mós ministériu sira seluk, i liuliu hanoin katak primeiru vez ba iha governu ne'e, fiar katak ba iha tinan lima ita sei halo buat liután ba eventu ne'e. Tanba ne'e konvida mós prosesu sira, pembalap sira husi Indonézia, sira mós to'o iha ne'e, i sira halai hamutuk ho timoroan durante loron rua, horibainrua, horisehik, no ohin finál nian, sira hamutuk ho pembalap Timor nian. Tanba ne'e maka agradese tebes ba federasaun, no mós sponsor sira hotu. Oke, maluk sira, ita hotu bele haree fila fali ba iha garis starter. Iha ne'ebá ita-nia pembalap sira. Sira komesa prepara atu kompete fila fali iha kelas ida-ne'e. Lori Federasaun hakarak agradese nafatin ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte i Kultura, ne'ebé maka fó suporta maka'as ba atividade refere, ba eventu refere, ba tinan ida-ne'e. 5 detik. 5 detik. 5 detik. Yeah, yeah. Wow, wow. Wow. Yes, maluk sira, ne'ebé mak iha roda ninin, favór, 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 favór. ita-nia ekipa. Ne'ebé segundu ita kuartu, ita nafatin leba malu, ita leba Ita haree nafatin prosedimentu nafatin ita haree ohin. Romário. Lopu ida, Romário Martins, de posisi kedua. Depois de Romário, João Martins. Tuir kedas Arnold Pereira. Iha pembalap ida ohin asidente. Pula para mai, Romário Martins. Lopu ida, Rogério Martins. João Martins. Sé mak sei sai manán-na'in? Ba tuir fali mai, konvida Lola atu konvida kelas tuirmai. Oke, di'ak maluk sira hotu, tuir fali mai ita sei tama ba iha race.